Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king anibersaryu ning karelang kasal, di Mr. Noli and Mrs. Remedios Katakutan. Kapasalamatan ding magmasusi king aldo dang kebaitan, Amor Paulo Mendoza, Marlon Maglaki, Marlene Maglaki. Special intention, Ditz and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Christian Roque. Para king kapaldanan dari Angel Pajardo, Elmi Ronquillo, Rosel Montemayor, Bianca Marie Santiago, Belia Trinidad, Joy Manalo, Maria Teresa Sampang. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Remy G, Milagros, Jared Quino, Monsignor Aquilino, Jose, Luisa, Elizabeth, Estrelita, Nelia, at ding maldang kaladua king purgatorio. Magsaya tamu, iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu, purian ya king masayang pulisan. Sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. Mayap a abak kekayu ngan pu. At salamat king Apung Ginu kaniting bayung aldo, bang kanita bebe tayang matampang a pagmasusyan deting banal a misterios, sisian tala pa mu ring kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ika makalukluk king trono mu karing banua, a mamantabe king balayan a pinili mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang talaturung menibatan king Dios, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang magkalub pamagsalitang mitmung tetagan karing amanu na ning Dios, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at kapilanman mabie Dios, ing Espiritu mu gewa na kaming kekang anak, a masikan lub mamaus Ibpa keka. Palubungan me sana ing Espiritu ning lugud mu karing pilubluban mi, at idala mu kami king mipangaku ming mana. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. Kabulus da ri Pedro at Juan, migbalik la karing karelang kayabe, at belita ra karela ing sinabi da ring pamuntuk da ring pari at ding makatua na ning balen. Inyang dimdam da iti, ngarak ngan menalangin king Dios. O Ginu, at miglalang king banua't at yatu, at king dagat king sablang atyu kareti. Ika ing migsalita king kapamilatan na ning talasuyu mung i David a makatua mi. Inya nganang sinabi, lalam nang angkat ning Espiritu Santo, Bat ding bansa maliswas la, bat ding memalen mitatangka lang alang parasan? Ding ari keti king yatu magsadya la, at ding pamuntuk mipulung la laban king Ginu, at king pinili na. At iti pin ing mapapalyari keni mismu Jerusalem. Hi Herodes ampo i Pilato, mekipulung la karing paganu at karing memalen na ning Israel laban kang Jesus, ing banal mung talasuyu at ing kekang pinili. Misan metung lang dinapat king sablang bage, a king upaya mu at kaburian, malambat mu nang birian marapat. Ngeni, O Ginu, pansinan mu ing babala ra kekami, at saupan mu kami, ikaming talasuyu mu, ban asabi ming mitmung tetagan a lub ing kekang amanu. Igong me ing gamat mu ban pakayap, at paltokang makapagmulalang bage at milagru king lagyu nang Jesus. ing banal mung talasuyu. Kayari rang menalangin, minugun ya ing bale a nung nu la makatipun, at mikatmuan la ngan king Banal a Espiritu, at megumpisa lang migsalitang mitmung tetaga na lub king amanu na ning Dios. Amanu ning Ginu. Mapalad la ring sablang magsantung king Ginu. Bat ding bansa rebolusyun ing isipan da, nanung kapupuntan na ing tatangka ra? Ari keting yatu abe-abe la, at e mayap ing buri ra, karelang mamuntukan mipupulung la. Ing Ginu yang buri rang labanan, at ing aring pinili na, ngara, patluran tamung upaya ra, at e na payalipan pa karela. Ing Ginu naman karin banua, king tronu na makalukluk ya. Kalya na la mu king gagawan da. Kimua na, sabyanan na la. Tumakut la king baksik na. Ngana karela, king Sion a buntuk kung banal, ing kakung ari karin ke likluk. Ngana naman ning aring pinili na, kakung isalita utus ning Ginu, ika ing kakung anak, king aldong iti, meging tata mu ku. Manyawad ka at ibie ku lang sablang bansa keka. Pati na ing mabilug a yatu, yabe mu la king bandi mu, king kekang palu-palung bakal, keka lang pamaluan, at keka lang pamalbalan anting kuran. Alleluia, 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 alleluia. I Kristo sinubli neng mebie, at gagawan bayu ing sablang bage, pakalulu king metung ketawan, papakit na. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ating metung a lalaki a milaguan Nicodemo, metung yang Pariseo, at pamuntuk ding Judio. Misan a bengi, iting lalaki minta ya kang Jesus, ngana kang Jesus, "Maestro, balu mi king metung kang talaturu a menibat king Dios. Uling alang makagawa karing milagrung daraptan mu, subali mu nung mamantabe ya keya ing Dios." Mekibat i Jesus, "Ing katutuan sasabian ku keka, subali mu nung mibait yang pasibayu ing tau, e ne akit ing kayarian ning Dios." Kitang nang Nicodemo, "Makananu yang mibait pasibayu ing tau nung matua ne? Makapagbalik ya pa wari king atyan nang ima na, ba yang mibait pasibayu?" Mekibat i Jesus, "Ing katutuan sasabian ku keka, subali mu nung mibait ya king danum at king Espiritu ing tau, e ya makalub king kayarian ning Dios. Ing mibait king laman, laman ya, at ing mibait king Espiritu, espiritu ya. E mu pagmulalan ing sinabi ku keka, kailangan kayu ngan mibait pasibayu. Tutyup ya ing angin king lugal a buri na, at daramdaman yu ing byung na. Dapot e yu balu nung nu manibatan at nung nu pupunta. Makanyan mu naman ing mapapalyari king balang metung a mibabait king Espiritu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atyu tana pu king kaduang Domingo ning Easter, ning pangasubli nang mebie ning Apung Ginu. Ing mete ya, milibing ya, dapot sinubli yang mebie. Ing metung a kutang, makananu tang makirake king bie ning Apung Ginu? Makananu tamung makiagum king kamatayan at pangasubli nang mebie? Makananu? Kapamilatan ning binyag. Nya ngeni pung kaduang Domingo, o ini keng Lunes, mebanggit ning binyag, ne. At ining dimdam tamu ngeni king Ebanghelyo, anyang kitang nang Nicodemo king Apung Ginu, nung makananu yang mibait pasibayu ing metung a tau, nung matua ne. At ing abanggit na ning Apung Ginu kaya, iti king kapamilatan ning danum at king Espiritu. Anggang e mibait king danum at king Espiritu ing tau, ngana, e ya makalub king kayarian ning Dios. O ining panga-born again. Anggang e ya ma-born again, ngana, ing metung a tau, e ya milub kayarian banua. So, ing kutang na naman kadua, nanung kabaldugan ning born again kekatamu? Lungub ka karetang grupung ing lagyu da, born again? Bakanta masabi kang me-born again? Ay, born again na ku. O kaya, born again, buri nang sabian, magsisi kang kasalanan. Dati kang mabisyu, loko-loko, kaybat megsisi ka, born again na ku, nga mu. E na ku miminum, e na ku magbisyu. Ita ba ing panga-born again? Para kekatang Katoliko, ing pangabait pasibayu, yapin kapamilatan ning binyag. Anya ing panabilin ning Apung Ginu kareng alagad na, kabud mukyat ya banua, ngana, munta kayu king mabilug a yatu. Ituru yu ring sabla ketang tiru ku, at binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Nya para kekatamu pu, kapamilatan ning binyag, karin tamu makiagum at makirake king bie ning Apung Ginu. Uling king kapamilatan ning binyag, karin tamu mibibilang at miyabe king banal nang pamilya. Ngana pin, maging tagapagmana ning Dios. Tagapagmana king bie alang angga. Anya i San Pablo, ya pung palagi ming babasan, patse magmisang mete, asneng kasanting itang sasabian na tungkul kaniti. Nganang magsalitang San Pablo, "Kapatad, e wari mituru kekayu king inyang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus, mengabinyag tamu naman at miyagum king kayang kamatayan?" So, pupuntu nang San Pablo, inyang mebinyag tamu, mibilang tana kang Kristo, miyugne tana kang Kristo. At miyagum tana, mekirake tana king kamatayan na. King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamu kambe na, abe tana ketang libingan na, ngana. At mikirakayanan king kayang kamatayan, mete tana naman. Nya pin pu ing simbulu na ning binyag, potang ipalbug da ka. Palbug, kasi malumud ka e. Bang mate ing matuang makasalanang pangatau, bang ing mibait pasibayu, ing bayung pangatau tamu. Nya pin tang ita pung original a binyag, palbug da ka e. Nya, the meaning of baptism is immersion e. Ano yan, symbolical na pu, tutugtugan ya mu. Pero the meaning remains, itang papalbug. At ngana, King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamu kambe na, at mikirakayanan king kayang kamatayan. Ban nung makananu yang sinubling mebie, king kapamilatan ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu namang mibie-bie king panibayung bie. Ne. Nya king binyag pu, para kang San Pablo ini, mekiagum tana king kamatayan, pangalibing, at ngeni, makiagum tamu naman king pangasubli nang mie ning Apung Ginu. Nya ini pu kekatamung binyag. At ing binyag, aliwa itamung kikimut at gagalo ketang aksyon a grasyang tanggapan ta king binyag. Nune ing Dios mismu, yang kikimut at gagalo, ne, bang kanita, bayuan na katamu, linisan na katamu, at maging karapat-dapat tamung mibilang anting miyembru ning banal nang pamilya. Ne. Nya king pangabinyag tamu, nga tamu, maging anak na kata ning Dios. At nung anak na katamu, tagapagmana na ning bieng alang angga. Ita pung kanta nang Among Greg, ing Bale na Pari, Bale na Hari. Anang kasanting, uling mismung babanggitan na, tungkul king binyag a ini. Ne, ngana, mebinyag tamu, mete kambe na, ban subling mie king panibayung bie. At ini pu ing challenge nang Among Greg. Bie tamu ngeni, bie ya para king Dios. O, king pangabinyag tamu, dapat malino na, e ya mu human life ini. E ya mu bieng tau. Nune bie yang maka-Dios. Bie ya para king Dios. Ngana. Anya king pangabinyag tamu, o yan sukat ing direksyon. Tutuntunan ning bie tamu. Bie ya para king Dios. Bie tamu ngeni, bie ya para king Dios. At lawen ye pu itang, o ining pekatsan. Yan ngana ing kayausan. Yan ing dikilan. Ngana, ne. So, yan pu, ne? Sa king pangabinyag tamu, mibilang tana kang Kristo, ing bie tamu ngeni, bie tane para king Apung Ginu. Ne? Ing masanting pung kaiken, itang maputing imalan, e. Aku buri ketang maputing imalan, pasulud da karing mabibinyag, kekatang mabibinyag. Uling iting simbulu ning dignidad tamu anting Kristiyanu, anting anak ning Dios. At king aman nang San Pablo, "It is Jesus we are wearing." Ne? Susulud tane i Kristo king bie tamu. Thus we become, balamu, other Christ, o Christ-like king bie tamu. Amen. Talakad tana pu. At pekatala ngeni ing yatad king Apung Ginu, salba tang kayadwanan, itamung king binyag, inagum na na king banal nang bie. At inagum na king kamatayan ning Ginu tang Jesucristo, ban makiagum king kayang pangasubling mie. Ing pakibat tamu king balang panalangin, Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ding pastul manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan dong mitmung lugud ding kawan a pigkatiwala nang Kristo. Ing mayap a pastul karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ing kabilugan a yatu makapagsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ding magkasakit tang kapatad, aranasan dang miyalilan tula ing karelang lungkut, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ing kekatamung komunidad, mikakasalpantayanan ya sa, at tetagan munye patutu, king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, balu mu ring dakal nang pamangailangan ning kekang balayan, king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya keka, O Ginu. Maligaya pamanyubling bie. Ligaya keka, O Kristo, O kakung Dios, O kakung Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug a Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a ibat king kekang Iglesia, miras sana king kaganapan na karing banua ing maulang tula a babie mu kekami. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Kristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Gewa na kaming anak ning sala a mibangun king bayu at alang anggang bie. Biglat na la ring pasbul ning banua ban tanggapan ing tapat nang balayan. Ing kamatayan na king krus, ya ing menatpus king kekaming kamatayan. Ing pamanyubli nang mebie, ya ing pamibangun mi king bayung bie. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karing banua. Daralit ding kekang ligaya layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, linugid mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka, maligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang sibling mie, lalu na ding talasuyu mung di Among Aquilino, Padre Melvin, kambe diri Bienvenido, Charlie, at Erlinda, at aliwa pang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king banal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 alleluia. Amen, alleluia, alleluia. Purian ya ing Dios, purian ya ing Dios. Amen, alleluia. Amen, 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 alleluia. Amen, alleluia. Mapamintu king Ama ing Talapangabus a mibuk king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. Mikakapatad tangan pu, masyat tangan pu pugayang kapayapan, kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, mayap. ing pusu ta, milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ala ya kanung laman ning kutkutan, ngara ning kayabe ning minta karin. Nukarin ya i Jesus, nukarin ya ing Ginu, nanu ing mibabalitang mabie ya. Inya pala ing pusu ta, milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Kapurul da naman ding isip yu, anggang e yu papaniwala. Ing Kristo kailangan yang dumalan kasakitan, bayu ya lungub king keyang kayarian. Inya pala ding pusu ta, milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, balikdan meng mitmung ganaka ing kekang balayan, at kapamilatan da reting misteryo ning kekaming pangakabus, idala mu ke sana king ligaya ning pamanyubling mie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Paganaka mu pu, umpisa na pu ngening aldo ini ing kekaming pastoral o annual pastoral updating, ne. Do, half day ya mu neng abe ne pu ing lakwatsa kanyan kareng pari. So, ala, kaybat na pu ning misang abak, mamakok ku pu, ne, anggang kai kanyan, anggang Miyerkules, ne. Pang Thursday, okay ne pu ing Thursday, ne. Okay. Ne, pakipangadi ya pu na maging tagumpe ing kekaming annual pastoral updating ikeng pari. Mong, ala pung misa bukas? Atin pu, atin pung misa. Okay. Kaybat ning misa pin karin mamako. Kaybat ning misa karin mamako, ne? Okay. Karin pung misa. Okay. Atin pung misa. Uling kaybat na pu, 9 o'clock pa na ni-start, so pwede pung magmisa. Okay. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ning ketang kapagmasusyan, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Dakal pu salamat at mayap a oras kekayu ngan. Sinubli yang mebie, ale, aleluya. Ave,